chifukwa kuti tikana choose zimenezo tikamba za the real issues nkhani zinzini. Okay, so nkhani ngati yofunikira kwambiri mwanjira yonse Mulungu afunika ike mbulosi ngati yofunikira kwambiri Mulungu afunika ike mbulosi ndika wanana mbulosi amene amembedzera kwambiri Atate ndi Mwana basi palibenso wina kuposa amenewo. Ndeti mwana sonano pambali kuti pali Atate ndi Mwana pali ena asapembedzera mwana mapembedzero onse amene sapita kwa Atate ndi Mwana amalandira ndi Satana amene ali joka. Ndiye kufuna kuti no nkhani zona zenizeni zofuna kwambiri tikaona Daniel chapter 7 amazo zafika nayi ndi 2 zimene tuzona pa 2 tikuona ankamo tikuona patatha ankamo panabwera nochimbalangona panabwera nyaluka ndi panabwera chirombo china chimene silatheka kuti chifotokozerebe mafotokozero ake anavuta. Koma kulosomene 1 Daniel chapter 7 unafotokozeranso mu Daniel chapter 2. Kana Daniel chapter 2 tikutha kuona nakuno pali nditu chifano chimene ichi Babu amene amenda mutu wa golide ndi pa Daniel 7 amenda chikango chimenechi unawalamulira kwambiri chaka cha 605 mpaka na 539 BC. Ene Persia imene unawalamulira Persia mfumu imeneyo kumayimira chest cha silver ndi golide chimene zinalamulira kwambiri chaka cha 539 mpaka cha 331 BC. Kena kumabwera Greece imene inalamulira kwambiri chaka cha 331 mpaka 168 BC imene mayimira nditu mimba ndi ntchafu za kuwa. Kulewa wabwera Rome imene miyendo ya Chisulu imene inalamulira kwambiri 168 BC mpaka 476 BC. Ndete kaona zimene zizi tikuthaona nawo tino nditu Rome unalamulira kwambiri 168 BC mpaka na 476 AD. Right? So tikaona chituzi zimene ndi malosango nditu mankhani kufuna kuona kwambiri pamodzi pa malosonsewa taona kuno Daniel 2 akufotokoza za chitsulo chimene chili Daniel 7 akufotokoza za chinambo zonsezi kuona olosi mwa zituzi zosiyanasiyana. Okay, Daniel 2 kamba za mfumu, Daniel 7 kamba za mfumu amene anali Yesu Kristo amene awasira ufumu wa nthawi za nthawi. Pamene Daniel 2 yukamba za kubwezeresera kwa ufumu nditu kamala akulu ameneyo. Pamene Daniel 7 yukamba za kubwezeresera kwa ufumu amene ali Yesu Kristo. So tuona nditu malosa amene awa ye tikaonesesa bwino mafuna otino tibirize kunena kuti panayi nditu kanyanga kakang'ono pa chilombo chomalizirachi. Kanyanga kakang'ono kamene kamanenera kuti kazauka kumapeto achani kumapeto a nthawi. Ndiye tinaonanso nditu kunena kuti chifano chimene chinali nditu chinali ndi za 10. Okay, tikaona ku Daniel chapter 7 tonano chilombo chimene chomalizira chinali ndi nyanga 10. Patatha nyanga 10 zimenezi panasabiraso nyanga imodzi imene inatukira pamodzi pa nyanga 10 zimenezi ndipo nyanga imodzi inachosa nditu nyanga zitatu. Ndiye tikufuna nditu tuone nkhani zikuti bwanji. Ndiye tikaona mapu imene tikutha kuona mavandals, mavesogos, maswevi, mabugundi, mahelai, amani na osewa ndi yani. Okay, tufuna kuone nditu kuti Bible ndikufotokozera motani. Ndiye tipite kuchonyaka Daniel chapter 7. Daniel 7 verse 24 kamba no nyanga 10 zija ndiyo mafumu 10 amene adzatuluka mu ufumu umene mafumu bali ufumu ina idzauka yesana ndi mafumu ambuyo iyo idzagonjetsa mafumu atatu. Ndiye Daniel 7 verse 24 anati masulira nditu. Ndiye tikuona amene baba kuchokera ku Rome kuna buka maufumu kapena nyanga 10. Okay, ndiye zimene zimene kuzifotokozano Alemani
pano ndi ma Germans, France ndi France lero, ma Burgundians ndi Switzerland, Suevi ndi Portugal, Lombards ndi Italy, Visigoths ndi Spain, Anglo-Saxons ndi England, koma ma Vandals, Veneland, Ostrogoths mpaka na lero sakuziwika kuti ndi atini anazungu. Ndikanyanga amunoka ndiye kwambiri silufuna ndithu zilowe mwaphumpu maulosi amenewa, koma tongofuna tuonese onena kuti ndithudi izizi zinachitikadi muulosi. Ndiye tikufuna ndithu tiyambe kuona maulosi achani a m'Baibulo. Tiyambira ndithu ulosi umene upezeka ku Chivumbulutso. Chivumbulutso chapter cha 2 verse ya 10. Tiyambira Bible chapter 2 umenepo. Chivumbulutso chapter 2 verse 10 aonena kuti musachite mantha ndi zimene muti musauke nazo posachedwa, ndithu Satana adzakuyikani ena a inu ndende pofuna kukuyesani, ndipo muzazunzika kwa masiku 10. Khalani okhulupirira ngakhale zitafika pa imfa, ndipo ine ndidzakupatsani chipewa cha ulemerero wa moyo. Mwanjira ina Chivumbulutso 2 verse 10 akukamba za nthawi imene akhristu amene aku Smyrna adakazunzika, adakalowa m'masautso a masiku 10. Okay, ndiye tikaona pa Nehemiah chapter 14 verse 34 komanso Ezekiel 4 verse 6 akutuza funa kuno tsiku limodzi liyimira chani chaka chimodzi. Ndiye pokamba za masiku 10 aulosi amene wawa tikutaona kuti anthu amene wawa akhristu anthu amene adakadusa ndithu mu masautso ovuta, masautso amene adakakhala pa zaka 10. Tsiku limodzi la aulosi liyimira masiku kapena chaka 10 chenicheni kutengera kuti no zimene zikuti bwanji. Okay, ndiye alright, ndiye tikamaona amene baba ndikuona mpingo wa Smyrna umene tikamaona mumbiri unali mmodzi wa mipingo 7 imene ya Asia Minor. Ndi mipingo 7 inalipo eni kopano mipingo imene tiona kuti kwambaso za nthawi ya Chikristu kuyambira nthawi ya maapostoli kufika nthawi yathu ino. Ndiye tikuona nawo tino mpingo wa Smyrna limene unakhalapo kuyambira zaka za 100 AD mpaka 313 AD. Ndiye ndimafuna kunena kuti pa February 24 chaka cha 303 AD. Okay, tiona nawo kuti no panayo mfumu ya ku Rome imene imachedwa Constantine. Sorry, osati Constantine, imachedwa Emperor. Okay, so Emperor anayi amene amalamulira chigawo chosiya ku Roma. Ndiye Emperor amene zinaka anali Diocletian. Muona menebe ndi Diocletian amene ndi amene anapanga sign mu siku limene chaka cha February 24 zaka za 303. Okay, tikunena kuti mpingo wa Smyrna ndimene ukuyenda kuyambira zaka za 100 AD mpaka na 313. Okay, so pa Chivumbulutso 2 verse 10 kuti kutaona kuti akuti azakhala mu chisautso kwa masiku 10. Ndiye tikaona muulosi tsiku limodzi limayimira chani chaka chimodzi pa Ezekiel 4 verse 6 komanso pa Nehemiah chapter 14 verse 34. Ndiye tsiku limodzi kuyimira chaka chingati chaka chimodzi. Okay, ndiye tikaona choncho tinaona kuno akhristu anthu amene aku Smyrna. Okay, tiona kuti paneza mipingo 7, mipingo isanu ndi iwiri. Ndiye mipingo isanu ndi iwiri imene imayimirira anthu akhristu kuyambira nthawi ya maapostoli kufika nthawi ya mapeta nthawi. Ndiye Smyrna ndithu inali mpingo umene unalipo pa nthawi umene unakhalapo mu chisautso chachikulu. Anthu oyambirira eni akhristu kuyambira nthawi ya maapostoli, anthu amene analekeda uthenga ndi maapostoli, anthu amene ndi amene anadusa mu chisautso chachikulu. Ndiye chisautso chimene chichi chinalipo kuyambira zaka za 303 mpaka na 313, zaka 10. Ndiye taona kuti panali mfumu imene amayitcha kuti Diocletian. Okay, mfumu imene ya Diocletian inali mfumu ya ku Roma paja malamulo ya dziko lonse lapansi. Ndiye mu chaka cha 303 inayika lamulo lotchedwa Edict of Milan. Edict of Milan kapena Edict of Toleration limene inkanena kuti akhristu onse akhale kuno maufulu awo onse achotsedwa. Chifukwa chani akhristu samasamalira chipembedzo chachani cha Chiroma. So amafuna kuno akhristu amene maufulu awo onse achotsedwe kufikira nawo kuti iwo ayambe kuvomereza zipembedzo za yani za Chiroma zimene za mafano. Ndiye chifukwa akhristu anakana maufulu awo onse atha. Ndi akhristu amaphedwa,
katundu akulandira mwanjira analibe ufulu, anali ngati ma foreigners mu ufumu wa Roma. Ndi akhristu amaphedwa osati masewera mu zaka zimene. Nde lamulo lomwe linalipo mu chaka cha 303 ndipo linapatsidwa mphamvu mpaka chaka cha 313. Ndiye tifuna tiona chinasintha chani mu chaka cha 313. Pa nthawi imeneyi Diocletian kunali kunena kuti ali mfumu anazafa. Okay? Ndi atafa kumakhala anthu amene amatchedwa kuti masuitors. Masuitors ndi anthu amene amakhala mfumu ikafa amakhala ali ndi kuthekera kuti atha kulowa m'malo mwake. Okay? Ndi atafa Constantine anali mmodzi wa masuitors 7 amene anamamenya nkhondo ndi masuitors anzake 7 kuti wamphamvu ndani amene atenge mfumu imeneyo ndi kulamulira. Ndiye panali nkhondo ina imene inafunika kwambiri imene inali nkhondo ya ku Melville Bridge. Ati iyo amanena kuti anaona mtanda. Ndi anaona mtanda anauza kuti kuzera mu chizindikiro ichi ugonjesa. Ndi anaona mtanda amene anauza masoja zake usati nditeke mtanda pachani pa mashield ati pamene pazishango zawo. Ndiye zitatero anakagonjesadi. Ndi atagonjesadi tiona nato emperor amene ali Constantine ananena kuti basi apa paine ndatembenuka mtima ndine Mkhristu. Koma tiona nawo kuti nkulu amene sizona anatembenukadi. Koma chifukwa chake ndi Chikhristu chinafala kwambiri. Chifukwa cha edict ya Milan imene edict of Milan akhristu amaphedwa osati masewera. Ndi akaphedwa 10 awezera anthu 100 ajoinaso Chikhristu. Ndi choncho ndizafika kuti Chikhristu chinafala kwambiri koma ndi boma chimapondezedwa pasi. Ndiye iyo kuona kuti okay apa ndifuna ndo mfumu anga ukhale ukwiza anapanga zoti Chikhristu chikhale ndithu chipembedzo cha dziko ulamuliro so chani wa Chiroma. Okay? Ndiye tipitirizeni tione. Right, ndiye tikupitiriza kuona amenepa. Ndiye tione title imene amati Pontifex Maximus. Panali title imene ukakhale iwe ndiwe Caesar, okay? Umakhala ndiwe wamkulu wa dzikolo komanso ndiwenso wamkulu wa chipembedzo cha dzuwa. Okay? Chipembedzo cha dzuwa chimene chimatenga naso ndi chipembedzo chani cha dzikolo. Ndiye kumatchedwa ndi Pontifex Maximus. Ndiye tiona pamene patikuwerenga pamene paona mmene anangofika ku Rome atamugonjetsa Maxentius mu chaka cha 312. Iye anatenga ndithu mbendera ndi kukhala mu office ya Pontifex Maximus monga wamkulu wa chipembedzo cha dzikolo, chipembedzo cha dzuwa. Komanso anapitirizanso ndi kukhala ndi udindo umeneyo mwake wonse. Ndipo tiona anthu onse amene anakhala ma Caesars pomusatira Constantine anapitizabe kukhala ndi matitles amenewa. Ngakhale zinali choncho iyeyo ananena kuti akhala zinali choncho ngakhale izi zinali choncho ngakhale zinali zonena kuti iyeyo ananati ndi Mkhristu ndipo alandira Chikhristu. Okay? So tiona nawo kuti iyeyo panali mkulu ina amene ali Gratian amene anayesu ngati emperor Gratian amene analamula ku chaka cha 375 mpaka 383 AD amene anati inesi ngakhalenso Pontifex Maximus fadi zenzi kususana ndi chani ndi Chikhristu maso sizikupizana ndi kusanira Khristu. So tiona emperor amene anali Constantine ngakhale amaliye ndi Khristu mabe sanesi kukhala wamkulu wa chipembedzo cha dzuwa chimene chichi. Unaona? So zinali zonena kwambiri sizona anatembenuka koma amangofuna anena kuti iye akhale chani akhale akulumikiza ufumu wake kuti ufumu wake ukhala chani wamphamvu. Okay? Ndiye tiona kuti chaka cha 321 tikuona amenemo mu buku limene la Codex Justinius. Okay? Analemba mu page 380 kunena kuti pa tsiku la dzuwa limene tikuzani ndi Sunday, but on the venerable day of the sun, pa tsiku la dzuwa anthu onse amene akugwira ntchito ku khoti, anthu onse amene akukhala m'mizinda, anthu onse akukhala m'mashopu atsekedwe. Koma anthu amene ali ku midzi ku country komanso anthu amene akugwira ntchito yodzala atagwira ntchito mwaufulu ndipo lamulo likuwalolera kuti apitirize kugwira ntchito motero. Chifukwa zimachitika kwambiri kuti tsiku lina si labwino kwambiri kuti azale komanso tsiku lina si labwinonso kwambiri kuti azalenso ma olives. Okay? Ndipo mwina atha
pezeka tino akanika kuchita ntchito imeneyi ndipo tiona nawo tino madalitso akumwamba atayika. Ndi mwanjira ina anayika ndithu lamulo loti alezazi azipumula pa tsiku lachani la Sunday, okay, pa Venerable Day of the Sun. Inali lamulo la ndani la Constantine, Edict of Constantine, okay. Ndeno anana kuti no mu chaka cha 313 yeuja atayamba kulamulira mu chaka cha 312, mu chaka chotsatira cha 313 anapeza kuti yeuja anachosa Edict of Milan ichi anayichosa kuti ndi awapa akhristu asiye kutani kuphedwa. Ndikuona chisautso chinathera mu chaka cha 313 chinamba 303 kutha mu 313. Ndiye kosatira zonsezi zisorona ndi 321 wakika tsiku loti anthu azipembedza ladziwa ziyana akuzenga kuchipembedzo chake chija kuzibweresa ku Chikhristu. Ndi apapa dziko lonse la Rome konse kuli Rome anthu azipumula tsiku lachani la Sunday, kupatula kwa anthu amene ali kumidzi ku country amene amazala okhala amene apanga za ulimi, koma onse atani azipumula. Ndiye tikutha kuona amenepa. Now zikupitirira zonena tino mu chaka cha 312 AD Constantine atango anachita chinthu china, okay. Tinaona nawo tino mu 312 atagonjetsa ndithu ku battle imene ndipati Melvin Bridge anano ineyo ndagonjetsa chifukwa cha ndani chakulowerapo kwa Yesu Khristu, ndipo anakweza Chikhristu pamwamba. Kunawo tino pakhale mthu Mulungu mmodzi, Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, mpingo umodzi, ufumu imodzi, ufumu umodzi. Ndi mukuona amene kaso Constantine anali ndi wanzeru kwambiri, anali wandale amafuna kuti okay Chikhristu chafala kwambiri chomwe ndingapange ndi chanu kuti ndiwine. Anapanga zina kuno anachosa ndithu Edict of Milan, akhristu basi tapasa mafulo awo, komanso apa anapangisa kuti Chikhristu chikhale ndithu chipembedzo cha dziko lonse la Rome. Koma taona nawo tino iyeyo ananenga zambiri za chikunja ndizolesanso kuti mmene mwanjira Chikhristu ndi chikunja chinakwatirana pamodzi. Ndiye pa nthawi imeneyi pamene kunkabwera Nicene Creed, okay. Nicene Creed ndi chikhulupiriro chimene anabwera pansi, okay. Komanso tiona na Nicene Creed ndi chikhulupiriro chimene akhristu ambiri ngakhale lero amachikhulupirira ndi kuchilandira. Chimatchedwa Nicene Creed chifukwa chinatuno chinachitika ndi kuvomerezera ku Nicaea, komanso chinali ndithu msonkhano woyambirira wa mgwirizano wa akhristu umene anakumana mu chaka chimenechi cha 325. So tikutha kuona amene onatuno akhristu fana nali ogonjetsedwa, anali akuphedwa, akhristu ambiri anathawa. Muona pamenepa akhristu ambiri anali obisabisa, akhristu amakumana mwapo ndi apo mwanso amakumana pamodzi. Ndiye chifukwa tino anthu onse anali atabisa Constantine anali akhristu onse akubwera pamodzi, pamene akubwera pamodzi agwirizane ziphunzitso. Akagwirizana ziphunzitso zimenezi zimene zitakhale zikugwiritsidwa ntchito ndi boma lake kuyendesa dziko lonse lapansi, makamaka kumene Rome imatani imalamulira, kuti anthu onse azikhulupirira mpingo umodzi, Mulungu mmodzi, Ambuye mmodzi, komanso kulamulira mmodzi. Ndiye chifukwa tino iyo Constantine anali Pontifex Maximus chipembedzo cha dzuwa, anakhalabe Pontifex Maximus ku chipembedzo cha Chikhristu chimenechi. Ndalabwesa za chipembedzo zambiri mwanjira ina azisogolera mipingo amafunika azimvera ndani iyeyo. Mukuona mene so adapatsana mipingo yonse ikhale pamodzi ya Chikhristu, komanso kuti no zizimvera ndani dziko amene akulamulira ndi iyeyo. Ndiye tiona natino panali ndithu mafumu atatu, nyanga zitatu kapena mafumu atatu amene samagwirizana ndi Nicene Creed imeneyi, amene tiaona kuti anali Maheruli, Vandals ndi Ostrogoths. Tiona nawo tino magulu atatu amene wanda amene sanagwirizane nazo. Nawo chifukwa tino inali kuti anthu onse azisogolesa mipingo nthawi abwera pamodzi, ndi mu Latin mpingo umodzi waposepose ndi mautchali universal mu Latin amati Catholic. Muona so chifukwa tino zimachitika ku Rome anayitcha kuti the Roman Catholic Church. Muona pamenepa so anthu onse amene anagwirizana ndi Nicene Creed imene amatchera Roman Catholic. Ngona pakubwera nkhani yonena kuti no patatha nyanga khumi zimene kobaka nyanga ngati kakang'ono kaufumu kang'ono. So the Roman Catholic system ikuyamba pamene papa kuti mgwirizano wa dziko ndi yani ndi mipingo, okay. Ndiye timafuna tiwerenge ndithu mu buku limeneli limene ikutchera Catholicism Against Itself page 12 ndi 13. Now tino Constantine amaziyang'ana ngati Pontifex Maximus kapena wansembe wamkulu wa Chikhristu
ndipo monga panali mgwirizano ndithu wa chipembedzo ndi dziko, chinali chofunikira kwambiri kuchokera kuyang'anira pa ndale. Iye anayitanisa khanso imene ku Naisini kuti apeze njira ina yokakamiza mgwirizano pakati pa Akhristu amenewa, kuti papezeke ndi ndodo imene ingagwirisire ntchito kuti zitha kuyeza. Okay, ndipo yo amene anagwirizana ndi creed imene kapena ndondomeko kapena mfundo za chikhulupiriro zimene zizi okay, ndipo iwo amene anabwera pamodzi kuti agwirizane ndi mfundo za chikhulupiriro zimene imene kuti creed anaonesera okha kuti no sanakondwere ndi malemba, chifukwa no malemba amene anakhala ndithu ndondomeko za chiphunzitso creed kwa Akhristu miyandamiyanda amene anafa kufika nthawi iyi. Ndito nanano kufika nthawi iyi Akhristu anaibe pa creeds, panaibe ndondomeko zomwe no Akhristu makhulupirira 1 2 3 amene zakhulupirira chibastanchos. Yeah, Akhristu amakhulupirira chilo Bible okha imene ali creed yanthuwa. Ndipo kufika pa nthawi iyi aonano mu buku limene la Catholicism Against Itself akunena kuti Akhristu amene anagwirizana ndi creed aonanasade ni malemba awasusa, awataya malemba. Fane pa poyamba anthu amakhulupirira chilo Bible lokha ndete tipitizeni. Ndaona no pamene ndondomeko za chikhulupiriro zoyamba zinabwera creed imene panali ndithu chipani china chimene chinabadwa, ndipo chimafunika dzina linanso pano, ndipo dzina lake loona linali Catholic imene kuyimira posepose universal. Ndipo ndithu panopa ndi matupi awiri osiyana mwanjira ndionano chikwama ndi Khristu mwachifatano anthu afika kuti akulakuti chita olemba zimene zingagwizane nafe. Okay, boma limayendera ndondomeko ndio sinanga ndigwizana mpingo ndi boma afunika ingine ndondomeko za Khristu kuti timakhulupirira chani tisatira chani. Pongo lemba zimene zonso chipani chene kubada chuchita universal khanga ndo matupi awiri Akhristu ndi kulino ndani ma Catholics amenewa. Ndiyete ndionene pamenepa ku Council of Nicene mu World Book ya 1988 page 3 unena kuti no mu Council yambirira Nicene imene inali mu 305 anayika tsiku losankha tsiku la Easter, anasankha njira yoti no azisankha tsiku la Easter. Ndi anaona azipanga Easter ku Sunday yambirira mwezi ukangotuluka after the vernal equinox. Vernal equinox ndi nthawi yoti no makana zinthu zitatu zimene zizatuluka nthawi imodzi: dzuwa, mwezi ndi nyenyezi ya Venus. Ndi zonse zikatuluka Sunday yosatira yake makhala yani Venus, zimene zili ndithu zachikunja vernal equinox. Okay, ndeto biza amene bandeti iwe tiwerenge Nicene Creed imene kuti anthu anagwizana chani ndipo nyanga zitatu zimene zinasusana nazo chani. Okay, Nicene Creed 325 AD anena kuti ife tikukhulupirira Mulungu mmodzi, Atate wamphamvu yonse amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi ndi zonse zimene zili zooneka ndi zosaoneka. Tikukhulupirira Ambuye mmodzi Yesu Khristu mwana yekha wa Mulungu amene ali wobadwa, amene akubadwa kuyambira kumuyaya mwa Atate, Mulungu kwa Mulungu, kuwala kwa kuwala, Mulungu wona kuchokera kwa Mulungu wona, wobadwa osati wolengedwa, mmodzi ndi Atate, kudzera mwa Iye zonse zinalengedwa. Kwa ife ndi kwa chipulumutso anachoka kumwamba kutsika pansi pano, ndipo mwamphamvu ya Mzimu Woyera anabadwa mwa Mayi Mariya, anabadwa mwa Mariya na Mariya, ndipo anasandulidwa kukhala munthu, ndipo pachifukwa cha ife anapachikidwa ndi Pilato, ndipo analola kulowa m'mazunzo a imfa ndi kukwiriridwa. Pa tsiku lachitatu anaukanso monga malemba anena, ndipo anakwera kumwamba, ndipo ali kudzanja lamanja la Atate, ndipo adzabweranso mu ulemerero kudzaweruza amoyo ndi akufa, ndipo ufumu wake ulibe chimaliziro. Now kungoyerenga chonchi zikuoneka ngati bebe vuto lililonse, koma noti ndionene vuto limene lilipo. Mawu amene ati eternally begotten, eternally begotten. Now anthu ambiri akawerenga eternally begotten samvetsa kuti okay eternally begotten ndi chani. Now ndofuna tipange quote ku Catholic source palina akamati tapita pa Theopedia
mukaona pa internet pa Wikipedia mopasa history ya zinthu zambiri uthapanga search na iyo semene ndi pa Ethiopia imene imakamba za zinthu zina so makamba za theology za mulungu ndi zinthu ndi Theopedia.com mukapanga search eternal generation of the son akamati eternally begotten kodi eternally begotten of the father akuthandiza kuti chani ndiye tionene pamene papa ndiye tikutha kuona pamene papa kunena kuti Nicene Creed igwisa ntchito mawu kuti eternally begotten kuona kuti no eternally begotten amene akuthandiza chani anthu ambiri amangotenga maona apa pazikuonesa kuti eternally begotten koma tionene Theopedia akuti chani. Okay, now tikamawerenga za eternally begotten no eternally the eternal generation of the son I don't know eternal generation don't know Yesu Kristu amakhala kutusira pa Atate nthawi zonse kuna abati eternally begotten so I don't know kutuluka kwa Yesu Kristu okay kukufanizidwa monga ngati ntchito yapadera ya Atate okay imene ili ndithu yapadera mwachilengedwe osati mwakufuna kapena kusankha okay iye amatulusa munthuyo okay he generates the person not the essence of the son okay so iye Atate nthawi zonse amakhala kutulusa ndani Yesu Kristu nthawi zonse Kristu amakhala kutuluka osati the essence ndi kuti no chimene chimapanga Yesu mano he generates the person not the essence of the son now no pomufolokozera iye amene ali ndithu indivisible substance of the Godhead so Yesu Kristu tikamakamba the Godhead imene akufolokozera ndithu umulungu uli apa okay ndo mulungu usilinga ugawe kuti ugawe ndi apa wina apa kugawa wina apa wina kumano nkhani ndithu umulungu ndi umodzi ndi Atate akutulusa umunthu wanda akutulusa Yesu uja muona pamenepa so Yesu Kristu uja ndi amene akutani akuonekera nthawi zonse okay mwanjinena umulungu akuti kwa iwo sunga nyemeka kuti taonyemapo uyu ndi Yesu uyu ndi Atate manthawi zonse Yesu Kristu akukhala utani akutuluka so akunena kuti no Yesu Kristu amene amamufolokozera amene ali ndithu the whole indivisible substance of the Godhead ati umulungu umene sungagawanikane kapena kulekasina kapena kusinthika ndiye akunati no mwana ameneyu ndi Atate chifanizo chake choonekera kwa ife okay amene kwamuyaya amapitirira osati kwa Atate koma mwa Atate okay ndipo mwa Atate kwa mwana mwanjinena chimene afoloza kuti nthawi zonse Yesu Kristu amakhala utani akutuluka nkona amakamba za eternally begotten now ngati zili chonjo ndiye kuti Yesu Kristu athu amatchedwa God the Son mukuona pamenepa ndiye timafuna kunena kuti tikamakamba za Yesu Kristu kumvekesa mmene utiona nayo mapitaka namba kumutcha no Yesu Kristu ndi mulungu mwana tifana no ngati Yesu Kristu ali eternally begotten nthawi zonse akutuluka kwa Atate ndoti mwanjira ina ngati zili choncho substance ya Yesu Kristu nthawi zonse ikukhala yochokera mwandani mwa Atate yochokera mwa mulungu mwanjira ina singathe kumusiyanisa Yesu Kristu ndi Atate nthawi zonse Yesu Kristu ndi Atate ali pangati ali pamuso pa nthawi zonse Yesuyo akutuluka mwandani mwa Atate so ngati zili choncho ndino Yesu Kristu ndi Atate they are co-eternals akhabu nthawi zonse co-eternal mukuona pamenepa so chifukwa tino substance ya essence silingayigawe mukayilenga kuti ija mulungu silingayigawe ndi nthawi zonse Atate Yesu nthawi zonse akhabu nthawi so tithamutcha Yesu Kristu God the Son Atate kwacha God the Father mukuona mmene zikuyambira yamwe so kuyambira omo akuyamba ndi concept ndi kumayisintha ndi akuikhwimisa concept ya kufikira kuti no tiona kuti no paka pano pa makhulupiriro ndi ani ndiye tona no akamangamba God the Son ndiye tino yeyo monga ali mulungu ali mwayeka Yesu sali mwanyani mwayeka chifano the essence Godhead mulungu osunga gawanikani pakati nthawi zonse Atate akutulusa ndani Yesu Kristu tikuona pamenepa so tona ichi ndi chiphunzitso chodabwitsa kwambiri chimene chikuonesa kuti no Yesu Kristuyo ali begotten mukuona pamenepa akuonesa kuti Yesu Kristu ali begotten ali wosalengedwa komaano ali wotani obadwa mwanjinena kutuluka nthawi zonse kama nthawi za nthawi mwanjinena Yesu ndi Atate nthawi zonse ali pomwe
Maona? So zimene zobwesa ndithu chiphunzitso chodabwisa chimene chimachita eternally begotten. Komano tikawerenga ifeyo, okay? Tikagwisa ntchito Bible mmene takhala tofotokozera. Tiona nati Yesu Khristu anabadwa kamodzi nthawi za nthawi. Okay? Yesu Khristu anabadwa kamodzi. Tionanso chivumbulutso. Chivumbulutso leza ife nena kuti Atate anali ndi chani chivumbulutso. Okay? Trinity mu chivumbulutso. Wanano chivumbulutso chinabadwa mu mtima mwa Atate. Atate ndikupasa ndani? Yesu Khristu. Mwanjira ina Atate ali ndi moyo mwa yekha. Yohane 5:26. Yesu ali ndi moyo mwa ndani? Mwa yekha. Atate is self-existent. Yesu ali self-existent. Tinaona Yehova, mustadi ya Yehova tino Atate ni moyo mwa yekha, Yesu ali ni moyo mwa yekha. Atate ndi Alpha ndi Omega, Yesu ndi Alpha ndi Omega. Atate ndi Yehova, anapereka kwa mwana soda Kristo Yehova. So nona na kuno chiphunzitso ichi chikuwa susana, ndizo zimene Bible madani, Bible manena Yesu Khristu anabadwa kangati? Kamodzi nthawi za nthawi. Kena kwanaza badaso mu Bethlehem mwenga ni mwana ndani? Monga mwana wa munthu. Koma tikuona sona no pa kuukisidwa kwake. Akuukisidwa so dakakasiri moyo komalizira ngati mwana so ndani wa Mulungu. Koma zoti Yesu nthawi kutuluka kwa Atate zimene zikubwesa chiphunzitso cha God the Son. Okay? Ndete tionene pamenepa titakuone werenga soma koti ena amene abale amathawa kugwiritsa ntchito. Pamenepa ndi amene one God in three persons, my Catholic faith, a manual of religion, Louis Vori Moro, Bishop of Kanyanga, page 30. Now no, Atate amabala mwana, ndipo mwana amatuluka kuchoka kwa Atate. Atate ni mwana amamira ife mzimu woyera, ndipo iye kuchoka mwa iye mungati kwa msinje umodzi. Tikuona pamenepa. So izi za eternal generation. Tetipikize pamenepa. Akamba za my Catholic faith, Emmanuel Religion, Louis Lavora Moro, Bishop of Kanyanga, page 31. Now tuno Atate amaziziwa okha kwa muyaya, ndipo amapitiriza kuziwa okha kwa muyaya kumapitirira. Okay? Ndipo amapitiriza kuziziwa okha, ndipo mwana amapitiriza kubadwa kwa iwo kwa nthawi za nthawi. Okay? Ndipo Mulungu Tate ndi Mulungu Mwana amapitiriza kukondana, ndipo amapitiriza kusangalana kwina ndi nzake ndi kubweretsa mzimu wachikondi. Mzimu umene otchedwa Mulungu, okay? Kapena Mulungu mzimu woyera. Mwanjira inanso moto umakhala ndi kuwala, umakhalanso ndi maonekedwe. Ndipo pamene pali moto kumapitiriza kutulusa kuwala, ndipo pamene pali moto ndi kuwala kumapitiriza kutulusa mtundu. Okay? Ndiyo tikuona amene zinthu abwisa ndani Atate amaziziwa okha matulusa nthawi zonse ndani Yesu. Ndiye kuzera mu ubale wake Atate ndi Mwana pamakhala patulusanso ndani patulusa mzimu woyera. Ndiye mukaona chithunzi ichi tiona nawo ndino pali chithunzi chapasipo. Tiona za anesthesia ndi arius. Okay? So anesthesia ndi amene anabisa chiphunzitso chimene ichi ndipo chinapitirira. Tiona no anesthesia amabwesa mawu mchizungu anati semi-essence. Okay? Zijamana no umulungu osumagawanikana. So tiona no Atate mwa Atate mukutuluka ndani Mwana, mwa Atate ndi Mwana mukutuluka ndani Mzimu ngati atatu. Kuno pamabwera chi triquetra. Triquetra ija zimwe mathandizo tuno Mulungu ndi mungati ndi mmodzi. The Godhead is one. Kumana ubwera mandani mwa atatu. Ukuthi one kena kuwina ngati atatu Trinity. Pamene arius tiona na atamati iyayo ali similar in essence. Yesu anabadwa kuchoka mandani mwa Mulungu. Ali ofana ifatino moyo wako unachoka mandani mwa Mulungu. Moyo ndi wayekha panopa, he self existent. So arius ndi anesthesia anasusana kwambiri. Ndiye the Catholic party imene inabada chipani imeji ndi chimene china panga side kwambiri ndani anesthesia, pamene arius anakhanga lowukira akukira chiphunzitso kapena mgwirizano umene anthu amabwere asanawo pamene papa. Okay? Ndeti ngowerenga pang'ono za arius. Mutapita soma Wikipedia ndikapanga site za arianism. Ndeti ngowerenga pang'ono. Adatno arianism ndi chiphunzitso cha Khristu chimene chimanenedwa chimene chinayambitsidwa ndi arius mu chaka cha 256 mpaka na 536.
Arius ndithu anali presbytery ku Alexandria ku Egypt. Okay, ndipo chiphunzitso cha Arian chimanena kuti no Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu amene anabadwa kuchokera mwa Atate. Okay, ndipo chiphunzitso cha Arian right. So tikutaonana kuti no ndiye kuna no chiphunzitso cha Arian chona chinakhazika pona kuti no Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Komano chimanena so na Yesu Khristu anakhalapo nthawi zonse, komano anazakhalapo nthawi imene anabadwa kuchoka mwa Mulungu. Ndiye chimasikana na kuti no Yesu Khristu ndi Atate ndi makoetenos kapena akhalapo nthawi zonse awiriwiri nthawi zonse. Okay, ndipo chiphunzitso cha Arianism chimanena kuti no mwana ndi wapadera kapena kugawanikana kuchoka kwa ndani kwa Atate. Pachifukwa chimenechi mwanayo amamvera ndani? Atate. Ndipo tikaona mawu oti Arian amachokera ku malo oti arius. Okay, ndipo anthu amene ankamusatira arius nthawi imene samazitcha kuti ndi ma arians. Okay, koma mawu oti arians imagwirizana ntchito kwa anthu amene amafuna azinyoza ndani? Anthu okhulupirira zimene arius samaphunzitsa. Ndipo tona tino mchitidwe wa ziphunzitso za arius ndi omusata iye zinali zosusana ndi chiphunzitso cha homoousian Christians chimene chimakhuza za utatu ndi chikhalidwe cha Yesu Khristu. So homoousian ndi makosana aja amene ali ayi umulungu osogawikana mwa Atate mutuluka Yesu Khristu nthawi zonse, choka mawiri amutuluka mzimu woyera nthawi zonse. So imene zinayi homoousian. Okay, tendibizeni nawo tuno kupitiriza pamene baba zoyembera zonse za arius sizingapezeki. Okay, mangofuna kuwerenga so wenepa timawerenga za edict of Constantine against arius. So tiona nawo tuno Constantine anekaso lamulo lake atana to gulu lambiri lili mbali ya ndani la Anastasia lili mbali ya kuti no nthawi zonse Yesu Khristu akuka mwa Atate atana to okay akuthambira mbali Constantine nkhanaikeneyo tuno munthu andani athambira mbali nense nkhale kuti kongo ndani atusakalata iyi yopanga bani zolembera zonse za Arian tiye ndiwirenga nawo tuno monjezera apa zolembera zonse zimene zinabwera ndi Arian sizingapezeke. Tikufunika tizipereke kumalaya moto zotchedwe kuti posati kuipa kokhako kwa ziphunzitso zake zionongeke, komanso china yense chimene chinasungika kwa zokhuza arius zionongeke. Ndipo nopereka lamulo iyi kwa anthu kuti wina yense akangopezeka kuti amabisa zolembera za arius azibweretseretu pompano ndipo tizionongeni moto, koma ngati sizitero akhala ndi chitambusa ndiyo moyo wake kuti aphedwe. Ndipo wina yense akangopezeka wina atino walakwira lamulo imeneli akhala ndithu capital punishment. Ndiye tikuona apa napo kuno zinayizo lero lapanope anthu amaonana arius amakhulupirira chakuti arius amakhulupirira chakuti arius amakhulupirira chakuti tithamangangana kuti nozi kuti makumana nkhani ilipo ndinatuno zolembera zonse za arius zinawutchedwa ndi Constantine. Chomwe tikungozowa chenatuno zimene zinalembera ndi za Anastasia. Ndiye zimene amaphunzitsa Anastasia ndi zimene arius amatani amasusana nazo, komano kuti tipeze zenizeni za arius zimavuta chifukwa ena tuno zolembera zake zonse zinawutchedwa. Muona wenepe, right? So tona nawo tuno maufumu atatu amene arius anaona tuno akufuna andiphe anathawa. Ndiye panayi mafumu atatu amene analandira zolembera za arius. Panayi Maheruli, Vandals ndi Ostrogoths. Nkona amachita kuti ma Arian Huns. Mafumu atatu amene ndi amene anavomerezana ndi ndani? Ndi arius. Okay? Ndiye tiye tipitizeni kudusa kwa nthawi. Ndiye muchaka chimenechi cha 330 AD Constantine uja anasintha capital city kuchoka ku Rome ndikupita nayo kuti Byzantine. Ndiye Byzantine uja anamusintha dzina kuti Constantinople, kumusintha dzina kufikira dzina lake. So anachosa capital city ku Rome kupita kuti ku Byzantine. Ndiye zinakhala ngati kuno ku Western Rome uko kuli chani gap. Ndiye Western Rome uja amene amalamulira anakhala ngati ndani bishop wa Roman Catholic uja muona wenepe. Ndiye zinakhala ngati
vacuum power imene inakhala uku inakhala ngati yapangidwa filling ndi bishop wa chikatolika. Okay, pamene ku Eastern Rome amalamulira ndi nani, ndi mkulu amene amachita Constantine. Ndiye tionana mu zaka zimenezi za 351 mpaka 476 AD maufumu amene amalamulira ndi Rome anayamba kumenya nkhondo kuti amamenyera ufulu wawo, kuti no amamenyera ufulu wawo wachuma maso ufulu wawo zolamulira okha. Ndiye mu chaka cha 476 AD Rome ku West inaluza mphamvu, mafumu ena anayigonjetsa ndipo anakhala ozilamulira okha mu chaka cha 476 AD. Okay, ndiye ndipitizeni mbiri tikapita mu 381 AD chochitika nchani, Akhristu aja anabweranso pa nthawi tiponera kuti no panopa kuli nda Bishop of Rome. Na mu 381 AD chochitika nchani tipeza kuti no Nicene Creed ija anakhala ngati ayitani ayikonzanso mu 381 AD anakumananso ndikuitani ndikuikonzanso ndikuonjezerano mbali ina yachani ya Mzimu Woyera. Ndikuona pamenepe ndiponso iso Nicene Creed Council of Nicaea ya 381 Akhristu ambiri amatani amayilandiranso. Ndiyeni tiwerenge imanena kuti chani ya 381 AD Nicene Creed ya 381 AD Akhristu aja atani akumananso. Ndikuona pamenepe ndakuti chani ndimakhulupirira Mulungu Atatu wamphamvu yonse, amene ndikhulupirira Mulungu wamphamvu yonse amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi ndipo zinthu zonse zioneka ndi zosaoneka. Ndikhulupirira mwa Yesu Khristu wobadwa yekhayo wa Mulungu amene anabadwa kuchokera kwa Atate mayiko osasanalengedwe. Mulungu kwa Mulungu, kuwala kwa kuwala, Mulungu wa Mulungu wobadwa osati olengedwa, iye amene ali ndithu chogawika chimodzi ndi Atate, one substance. Kudzera mwa iye analenga zonse, ndipo chifukwa cha ife amuna anachoka kumwamba kuzabweretsa salvation kapena kubweretsa chipulumutso. Ndipo iye anabadwanso kudzera mwa Mzimu Woyera mwana mwa Mariya, ndipo anakhala munthu, ndipo anapachikidwa ndi Pilato, ndipo analola mazunzo ndi kumwalira ndi kukwiriridwa, ndipo tsiku lachitatu anaukanso monga mwa malemba, ndipo anakweranso kumwamba, ndipo anakhala kudzanja lamanja la Atate, ndipo adzabweranso mu ulemerero kudzaweruza amoyo ndi akufa, ndipo ufumu wake ulibe mathero. Ndawapitiriza anena kuti ndipo ndikhulupirira ine mu Mzimu Woyera, Ambuye amene apereka moyo, amene achoka kwa Atate ndi Mwana, amene pamodzi ndi Atate ndi Mwana amalambiridwa ndi kupatsidwa ulemerero, amene anayankhulira ndi aneneri. Ndipo ndimakhulupirira mu mpingo umodzi wa chikatolika ndi woyambawo wa maapostoli, ndipo ndikuvomereza kuti pali ubatizo umodzi wa chikhulupiriro cha machimo, ndipo ndikuyang'anira kuukanso kwa akufa ndi moyo umene uli mkudza. Amen. Mwanjira ina mukutha kuona nawo tuno atakumananso mu 381 AD anazaonjezeranso za Mzimu Woyera. Ndawo ndano Mzimu Woyera ameneyo ndi ndani? Ati ndi Ambuye amene apereka moyo. Mukuona pamenepa? So mwanjira ina akubweretsa munthu wachitatu mu 381 AD. Akubweretsa wachitatu amene akumutcha chani? Mzimu Woyera. Ndawo ndano Mzimu Woyera ameneyo umapembedzedwa pamodzi ndi Atate ndi Mwana. Tatipaseni verse imodzi imene mwayamba zimene. Palibepo. So tikuona chiphunzitso cha Trinity chija akuchiwumbanso akuchikhwimisa pamene zaka zikutani zikupita. So Ambuye Mzimu Woyera ameneyo sitikumona mu malemba ayayi. Okay, so tikuona nawo tuno zimenezi zosusana ndi chani ndi Bible, kumano zimenezi Akhristu amakumana ndikizana. So Akhristu amene amasusana ndi chiphunzitso chimenechi amachita ndi ma arians, koma izi zichitika mu chaka cha 381. Okay, chaka cha 381 ndiye tiona nawo tuno tikapitiriza, tiona nawo tuno tingowerenga mu Bakam chaka cha 1989 page 75. Nawo tuno kukonzanso kapena kuyesera kutolera zimene arius amaphunzitsa ndi ntchito chachikulu chovuta, chifukwa nawo tuno ngakhale ntchito yochepesesa iye inakhalapo mpaka lero, chifukwa nawo kuti timangokhala mwa izo zimene anthu anasanthula
kwambiri mwa anthu amene amasusana naye. Okay, komanso chifukwa sizikuziwikanso kwambiri kuti theology yake komanso malingaliro ake amaganiza motani. So mwanjira ina chimene chimakhala ndi cha arius ndichongone ati wina akanena mwakuti amalemba mabuku awo ndi amasusana ndi arius zili ngati panopa. Okay, titati ineyo ndisowe, ma true God believers asowe, zolembera zathu zonse zisowe. Tiona natu kwafunsa anthu a Trinity kuti ino anthu a true God amakhulupirira chani. Chambira chimene atakuza chinada anthu amene amakhulupirira nati no Yesu Khristu ndi olengedwa. Mukuona amenepe, of which zimachita dabwisa palibe ine sindakumaneko ndi wa anthu God mpaka lero amene amakhulupirira Yesu Khristu ndi olengedwa. Mpaka lero sindakumaneko nawo. Tonse amakhulupirira Yesu Khristu ndi obadwa tonse. Mwina ngati alipo wina akasikuziwa. Wana amakhulupirira Yesu Khristu ndi obadwa. Koma uva zino orensa kufotokoza apa chifukwa munthu a Trinity amakhulupirira kuti Yesu Khristu akhale Mulungu, akhaliyo anakhalapo kwambiri akali ndi Mulungu. Chimozimozi mwe apangira abale awa. Okay, akhalepo onse koiteni. Muona amenepe ngati zili choncho ndikuti ndineyo definition yanga yoti no yafunika abade ochokera kwa Mulungu aitenga kuti ndikunena ndi olengedwa. Mukuona amenepe ngakhale ine sindunena zimenezonso. So zimakhala zopisa isoni. So arius zimene amakhulupirira pebe ali nazo, pebe alibe zolembera zake palibe. Tungozati no amasusana ndi Trinity. Pambira 325 anasusana nawo. 381 omusatira naye amasusana be ndi chani ndi Trinity. Zonse tikuona zimene amafuruza abalewa. Arius ndi gulu lawo losatira ye amasusana nazo. Ngakhale Mathirian hoza ja amasusana nazo. So izinzo zopesa isoni kuti no anthu lero amanena Arius amakhulupirira Yesu Khristu ndi olengedwa. Ndi the same things machitika kwa ife amene timasusana Trinity. Amakuti nati no ndikhulupirira Yesu ndi olengedwa. Basi zomwe timayankhula sizimakambira. Mukuona amenepe. So tifuna tiwerenge Benjamin B.G. Wilkinson PhD. Kwa ameneyo analemba buku imene ya Truth Triumphant. Ndipo fotokoza za zimenezi anati no mwina funso limene lili lotentha kwambiri limene limasata khaso la Nicaea ndimene imafuna aonese ubale wa atatu ameneyo au Mulungu Atate Mwana ndi Mzimu Woyera. Ndapitiza page 85 anati no gulu limene lili chipani cha pepo chinapitiriza kuwayitana iwo amene sadakafuna kumvera ziphuzo zawo kuti iwo ndi ma arians amene iwo anazitengera okha dzina kuti Trinitarians. Muona amenepe. So mauti Trinitarians anabwera pa zaka zimene za 305 kuti no ama Trinitarians ndife amene tikugwizana ndi chani kuti pali utatu mutatu amene iwo muchoka ndani Yesu choka ndani mwa Atate nthawi zonse ndiye kuchoka amene mubwera ndani Mzimu Woyera. Muona amenepe. So tikutaonana kuti no awe amazitcha utatu amazitcha ma Trinitarians pamene amene osusanaza amatcha ma arians. Okay, ndiye toneva buku lomwelo mu page 318 anati no ndithu mu masamu ayambirira zinaoneka kuti no papasi kapena upapa unayamba kunyozesa ma arians amene amasusana ndiwo makamaka kuwapasa ndithu chibalobalo kuti iwo ndi Ayuda amene anazikika anati no sabata la Mulungu ndilo lamulo la chinamba 4 tsiku limene lachisanu ndi chiwiri. Mwanjirena ma arians nawonso amasunga tsiku la sabata ndipo chifukwa chimenechi amanenderanso kuti awa ndi Ayuda. Muona amenepe. So ndizovuta kwambiri tentipitize menepa kuti zimakhala motani. Okay, so tikaona menepa page 85 tikupitiriza kuwerenga anati no ndithu uphunguwo tikuwerenganso page 85 uphunguwo unagwirizana nawo kuti no upapa upange zisankho za iwokha ndipo amene amutatuwa sali otani ogawanikana komanso iwowa sali ogawanikana komano ndithu ma Roman clergy azisogoleri a Chiroma anena kuti no Chikhristu chikhazikike pa mawu a Chigreek amene amati homois imene chizungu kuti no consubstantiality imene ikukamba za ubale umeneyo. So consubstantiality imene ili homois
ndi mawu amene amagwiritsa ntchito kwambiri ndi ma Trinitarians kuonesa ubale umene ukuonesa kuti Mulungu sogawikana. Umulungu ndi umodzi, koma Mulungu umene upezeka Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera sugawikana chifukwa chani? Fanana Yesu Khristu nthawi zonse akutuluka kuchoka kwa ndani? Kwa Atate. Mzimu Woyera kutuluka nthawi zonse kuchoka kwa Atate ndi Mwana. So umulungu ndi umodzi, sugawikana. Mukuona pamenepa? Kodi amateno Mulungu mmodzi, umulungu ndi umodzi, koma ana anthu alipo angati? Atatu. Zodabwisa. So akunena kuti ndiyete tipize umenepa anati ndipo gulu limeneli la chipapa unapitiriza kuwayitana iwo amene sanagwirizane ndi ziphunzitso zimene awe ma arians ndi amene zichokera kuti ma Trinitarians. Ndipo tikaona zimene zizi pani bodza limene linayamba kufalitsidwa anati amene ama arians amakhulupirira Yesu Khristu ndi olengedwa, ndipo anapangitsa anthu osanyasidwe nawo ngakhale iwo anali kuti sanalape. So zinapangitsa anthu osazinyasidwe nawo zili ngati lero ineyo anthu ambiri amadana nane amanyasidwa nane ine ndimatha kumana nalo sakuti sindikwaziwa komano amanyasa anamva zoti ati ine ndimakhulupirira Yesu ndi olengedwa. Sindimakhulupirira zimenezo, sindingakhulupirirenso zimenezozo yayi. Mwachifukwa anamva wina ake wotchuka ananena zimenezozo basi amachitenga ngati njono. Muona? So since 2021 ndaluza ma friends anga ambiri mbi oti apo kuti ndikakhala pasili kumane sangafuneso fatino kwa iwo ineyo ndiniwolakisa ndasi. Muona? So mikhupano nthawi imene zinachitika chimozimozi fati zimene zina adosamo arius mutha kuzona so kuti zomwe sindimabusamo nani ineyo. Ndiyete tonewenepa The Truth Triumphant page 429 akuti chani ndizachigayikiso kuti ambiri amakhulupirira Yesu ndi olengedwa, koma mwanjira ino ma mipingo imene imasusana ndi upapa imakonda kuvekera chinyawo kuti ndi ma arians. Okay, komano tiona natino mipingo imene imakhala natino imavomereza umulungu wa Yesu Khristu komanso kuvomereza kuti ndi obada osati olengedwa ndi Atate. Mukuona pamenepa? So anthu amene wa mipingo imene imavekera chinyawo ndi ma arians amathawa ndithu kufotokozera kongoganiza, kufotokozera kongolingalira makamaka tikamaka za Mulungu. Ndiyete tipitizeni Truth Triumphant page 87 akuti chani. Alright, I think titira pompo kumene komano tionene pamenepa kunazabweranso anathezi atamwali akalekale gulu lina la Khristu linabwera pamodzi ndikuzalembanso creed ina kuonjezera imene imatchedwa the Anathesian Creed. Okay, ndipo Anathesian Creed imeneyi mipingo yambiri ya ku Western Rome zinachitika zimene mu 500 Anathesian Creed inachitika mu 500 AD. Now tikuona nato zaka zimenezi zikuyambira ya chaka cha 325 kubera 381 kenako tibwana 500 AD. Tisana nano kuyambira decade zinamba ya chaka cha 538. Tikuona pamene ndero zona zakazi ndi mipingo ya ku Western Rome imene imalamulira kwambiri pasi pa ulamuliro wa Bishop wa Rome. Mipingo imene itakumanaso inazaka mpangano Anathesian Creed mokumbukira Anathesia amene anayambisisa ndithu kupanga champion Nicene Creed mu chaka cha 325. Ndi afotokozera kuti chani mu creed imene ndeti werenga na kuti no iye amene afuna apo muside pamapapa zonse agwire chiphunzitso cha Chikatolika. Chikhulupiriro cha Chikatolika ndiyeno nthawi ikupita anthu achagwirizana mu chinthu chingati chimodzi. Mu chinthu chimodzi mechi agwirizana kuti chiphunzitso cha Chikatolika pa nthawi imene chinayichira choti cha tisala mu 325 anayamba ndi Atate ndi Mwana kena mu 3 ananjezanso kapekeseri la Mwana koma mu 500 AD chiphunzitso cha Chikatolika anachifika poti chinafika poti chani mu 500 AD. Okay, mchaka cha 500 AD zikhala bwanji akunena kuti no Yesu amene afuna apo muside asatire chikhulupiriro cha Chikatolika. Ndano chikhulupiriro chimene aliyense akufunika asunge osachipisa. Iye amene atachipise atayikiratu kwa muyaya. Ndipo chikhulupiriro cha Chikatolika ndichi kuti timakhulupirira pali Mulungu mmodzi mwa atatu. Ndipo atatuwa ali mwa Mulungu mmodzi. Osati kusokoneza anthuwa kapena kugawa substance yamo. Muona kanija umulungu wa atatu ndi ungati ndi umozibe. Umulungu ndi umozi ali mwa ngati atatu. Atatu ali mwa mulungu ngati mmodzi. Osati kuwagawana aso ya. No.
chifukwa chonena tino pali mmodzi, pali umunthu umodzi wa Atate, ndi pali wina wa Mwana, ndi pali wina wa Mzimu. Koma umulungu Godhead wa Atate, Mwana ndi wa Mzimu ndi umodzi, ulemerero umodzi, komanso ufumu umodzi. So tikuona nato pali umunthu wa Atate, wa Mwana ndi wa Mzimu, pali umunthu wa Atate, Mwana ndi Mzimu, koma umulungu wawo ndi ungati? Ndi umodzi. Mukuona menepe? So kona amalipira tino pali mulungu mungati? Mmodzi mwa ngati? Mwa atatu. Alipodi atatu komana osali ndi umulungu ngati? Umulungu umodzi. So zimezi zichokera kumene yakuyambira 325 mpaka 381. So tupeze ndaona kuno momwemo mene alili momwe alili Atate chimodzimodzinso Mwana chimodzinso Mzimu. Atate solengedwa, Mwana solengedwa, Mzimu solengedwa. Atate ndosamveseseka, Mwananso ndosamveseseka, Mzimu ndosamveseseka. Atate ndi amuyaya, Mwananso ndi amuyaya, Mzimu ndi amuyaya. Koma sizoti alipo amuyaya atatu, koma amuyaya alipo mmodzi. Ndipo sizoti alipo atatu osalengedwa kapena atatu osamveseseka, koma pali mmodzi amene ali osamveseseka, palinso mmodzi amene ali osalengedwa. Ndakupitiriza. Onena kuti chimodzimodzi Atate ndi wamphamvu yonse, Mwananso ndi wamphamvu yonse, Mzimu ndi wamphamvu yonse. Koma sizoti alipo atatu amene ali amphamvu yonse, koma ndi mmodzi amene ali amphamvu yonse. Chimodzimodzi Atate ndi Mulungu, Mwana ndi Mulungu, Mzimu ndi Mulungu. Koma sizoti alipo atatu amene ali milungu, koma ndi mmodzi Mulungu. Chimodzimodzi Atate ndi Ambuye, Mwana ndi Ambuye, Mzimu ndi Ambuye. Koma osati alipo Ambuye atatu, koma Ambuye mmodzi. Fati ndife okakamiza monga ngati Akhristu kuti tikavomereze unatino aliyense payekha ali Mulungu ndi Ambuye. Koma sitingakhale achikatolika pamene pali milungu itatu kapena Ambuye atatu. Atate solengedwa ndi wina aliyense, sanapangidwe ndi wina aliyense, solengedwa komanso sobadwa. Mwana ndi wa Atate yekha, okay? Sanapangidwe ndipo sanalengedwe, koma anabadwa. Mzimu ndi wa Atate ndi wa Mwana. Sanapangidwe, sanalengedwe, sanabadwe, koma akutuluka. Ndipo pali Atate mmodzi osati Atate atatu. Pali Mwana mmodzi osati ana atatu. Pali Mzimu mmodzi osati mizimu itatu. Ndipo mu utatu umenewu mmodzi, ndipo mu utatu umenewu palibe amene ali. Ndipo pa umulungu umenewu mmodzi sanabwere patsogolo pa anzake, ndipo palibe yemwe ali wamkulu kuposa anzake. Koma atatu onsewa ali ndi thumako eternals, anakhalapo nthawi zonse, ndiponso ali ndi mphamvu zofanana co-equals, kuti mu zinthu zonse mgwirizano wa utatu ndi mgwirizano umene ufunika uzipembedzedwa. Ndipo monga tanena amene afuna apulumutsidwe akufunika aziganizira za utatu. Kupitiriza pamene zofunika nakuno chipulumutso chosathacho chipezeka nakuno munthu azikhulupirira mukubadwanso kwa Yesu Khristu, mu incarnation imene anabadwa ngati munthu cha Mulungu wathu. Fatino ichi ndi chathu kuti tikakhulupirire ndi kuvomereza nakuno Mbuye wathu Yesu Khristu ni mwana wa Mulungu, ndi Mulungu komanso munthu. Mulungu ndi substance, Mulungu ndithu ndi substance ya Atate amene anabada mayiko asanakhale. Ndipo munthuyu, okay, ndi substance ya mayi ake amene akubada mu dziko lapansi. Mulungu wangwiro ndi munthu wangwiro, okay, amene anakhala ndithu mu moyo ndi mu thupi.
amene ali ofanana ndi Atate mokhuzana ndi Mulungu, koma ochepa ndi Atate pokhuzana ndi munthu wake. Pamene iyeyo anali munthu ndi Mulungu, koma sali awiri koma ali mmodzi amene ali Christ. Komanso sizotino umulungu unasanduka thupi, koma kutenga umunthu kulowesa mu mulungu. Zimodzi pamodzi osati kusokonezana za substance kapena mgwirizano wa munthu. Chifukwa nzomveka kuti moyo ndi thupi lili mmodzi, munthu mmodzi. So Mulungu ndi munthu ali mmodzi mwa Khristu, amene anazunzika mu masautso kuti alowe m'chipulumutso, amene anafika ku hell kapena kuti Gehena, ndipo anakasuka kachitatu kwa akufa. Iye anakwera kumwamba ndipo ali kudzanja lamanja la Atate Mulungu wamphamvu, kumene atakhale atabweranso adzaweruza akufa ndi amoyo. Ndipo akubwera nake anthu adzaukanso ndi matupi, amene adzapase kuzitera mu ntchito zawo, kutengera mu ntchito yake. Ndipo amene achita zabwino ku moyo wosatha, ya amene achita zoyipa ku moto wosatha. Ichi ndi chikhulupiriro cha Chikatolika chimene munthu ngati sachikhulupirira mogwirisisa sangapulumutsidwe. Ndiye tikutha kuona na kuno chiphunzitso cha Chikatolika chimene chichi ndithu ndi chimene chinabweretsa ndithu Trinity imene timayidziwira liroli. Ndiye timafuna kuona ndithu mu zaka zingapo kuna kuti ma arians sanakhulupirire zimene anagwizana anthu pa 305 ku Nicaea. Okay, ndiye mu kudusa zaka zimenezi mu chaka cha 381 ndi pamene tiona no panamwaso council ina ya Nicaea imene inaonjezeranso zibwera kuti athu apembedzera pa mmodzi ndi Atate ndi Mwana. Ndiye mu chaka 493 zikuchitika zona no ma Herulaes anagonjetsedwa. Mukuona pamenepa mu chaka cha 533 Maostrogoths anagonjetsedwa. Koma mu chaka cha 534 ma Vandals anagonjetsedwa. Onsewa ifanana masusana ndi ziphusi zimenezi zimene tizifotokoza zimene sizikuonekera kuti ziyokera kutiko koma kwa anthu. Ndipo chifukwa chimenechi anagonjetsedwa mmene bawa mu chaka cha 538 panali papa amene amalamulira nthawi amene amatchedwa Pope Vigilus. Pope Vigilus ndi amene amalamulira mu chaka cha 538. Chaka cha 538 chifukwa mafumu atatu amene anagonjetsedweratu, ndipo upapa unayamba kulamulira popanda nayenso osusana nawo. Onse anagwizana mu chikhulupiriro chimene chichi mu nthawi ya Pope Vigilus. Ndiye timafuna tiwerenge ndithu mu Mayor General History page 455 anati no Pope Vigilus anati no pasi pa iye ndi pamene panachitidwa ndithu malonjezano a upapa amene amanati no mafumu onse a dziko lapansi ali mungwe ngati zotengeramo chabe za Roman Pontiff. Ndipo mafumu onse komanso akalonga onse a Ulaya amamuopa iye monga ngati mbuye wawo. Ndipo Roma ndithu ndi mkazi wa dziko. Mwanjira ina historian amene Mayor ananata akuluakulu upapa unafika pakuti no unali ndi mphamvu kwambiri ondati no sinakanali ngati mpingo umodzi ku Roma wonse pamene ma Western Rome inagwa mu 476 kumeneko unali ngati papa ndi amene amakhala kuti akukhonza chikhulupiriro cha anthu amafika zikhulupiriro zimene mpingo kuti ukunena. Ndipo chifukwa chimene chicho mafumu onse anali pansi pa Chiroma. Ndipo chifukwa chimene amalamuliro ena aliyense ndikuona tikuona no upapa amene umatha kuuza mafumu kuti akagonjetse ndani mahonza amene pamene nyanga zitatu zimene zinazulidwa ndi kanyanga kamodzi kamene kanazakhala ndi mphamvu kwambiri ku Roma. Ndero anana kuti no akufotokozeraso apa onati no pamene makaisala amatha makaisala amalamulira pansi pa wina ndi nzake. Zimene zitatha ndileta mapapa amalamulira pansi pa wina ndi nzake. Zimenezi zili mu library Professor of History University of Rome. Ndiye tikuona no mu zaka za ndima mu zaka za 538 mpaka na 1798 upapa unalamulira popanda osusa wina aliyense. Mzera mu chiphunzitso cha Trinity chimene nyanga zomalizira zitatu zinagonjetsedwa. Mukhale nafe pamene tikupanga part 2 ya utatu wa Mulungu ndi nyanga zitatu. Mulungu akudalitseni.